ရှေးဦးစွာ သမ္မာဒေဝနတ်များပင့်၍ ထိုနတ်တို့၏ အစောင့်အရှောက်ကိုယူသော ဂါထာနှင့် တရားစာပိုဒ်များကို ရွတ်ဆိုပေးပါမယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santosantosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brāhmaṇo, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sabbe hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-iccha-taricha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. မဟိန္ဒိကသမ္မာဒေဝ နတ်တို့၏ အစောင့်အရှောက်ကို ပန်ကြားသော စာပိုဒ်ကို ရွတ်ပါမယ်။ Ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhā vāsā mahābrahmūhipi gaṇhitumsakkhuneyyā anantā anavasesakā sabbaññūsammāsambuddhā anantādhikamahakāruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiṃ yeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyasabhāvānantakammaññāniddhipuññasirikittimantā anekakoṭilakkhasanicakkamiva atitikkhānā cakkavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imamhi kappeva avasambhāvī. Atha paccekabuddhā vā tesūpakamekasadasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññavantā sāvakā manussā amanussā vā visesato mahāsamayā tānātiyādisuttesvāgatā anavasesakā Devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narā narā vā, te dvekame kata te kālikā khantisesā mettādayānāsakādayo, nissaṃ mahākaṃ sīsehi paṭiggaṇhitā yathā sete-satavarā. Etesāmanvasesānaṃ balena tejena mudukkharattidukkhalahucchidranānārogabhayupaddavato nānābyajanavipattīhi vā vimuttiyā. Imesaṃ indriyānaṃ janānaṃ sarīre imasmiñca nagare imasmiñca amhākaṃ malaṃ maraṭṭhe mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkha-gahaṇaṃ passāsīsāmi. ခပ်သိမ်းသော မင်္ဂလာကို ဖြစ်စေတတ်သော မင်္ဂလာသုတ္တံ ပါဠိကို ရွတ်ဆိုပါမယ်။ Yaṃ maṅgalaṃ dvādasāhi cintayitva sadevakā, dotthānaṃ nātikicchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ijjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā dotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu-upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu, maṅgalasuttaṃ. Antarāyāvisodhanatthāya vo rakkhatu. ရောဂါဘေး၊ အမနုဿဘေး၊ ဒုဗ္ဘိက္ခဘေး ကင်းဝေးစေနိုင်သော ရတနာသုတ္တံကို နာယူမှတ်သားကြပါဦး။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samattiṃsa pāramiyo. Pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo. Pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutaññāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti Sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātehi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto chaññā bhiṭhānāni abhabba kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā abhabba so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Ratanasuttaṃ. Nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ, tiṭṭhañcaraṃ nisinno va, sayāno yāvatassa vītamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Mettasuttaṃ. Nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါဦးစို့။ Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hiṃsi, mā vo hiṃsi dvipādako, mā vo catuppado hiṃsi, mā vo hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā maṇisappadīpi. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Khandhaparittaṃ. Nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးရန်တို့ကို လုံခြုံစေတတ်၊ ကာကွယ်ပေးတတ်သော မောရပရိတ္တရားကို နာကြားကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisambhāre, nibbhattaṃ morayoniyaṃ, Vāmakattena taṃ vihitarakkhaṃ mahāsattaṃ vanesarā. Sirasaṃ vāyamantāpi neva sakkhetu gaṇhituṃ. Brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca vo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca vo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Moraparittaṃ ārogyatthāya yāva rakkhatu. Moraparittaṃ nirantarayattha yāva rakkhatu. မိဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝတ္တသုတ်တံ ဝတ္တပရိတ် နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbhattaṃ vattājātiyaṃ. Yassa tejena thāvakī mahāsattaṃ vivuccayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissa soceyyanuddayā. Tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Tissabalamuvassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sisse kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī. Vujjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramīti. Vattaparittaṃ ārogyatthā yāva rakkhatu. Vattaparittaṃ nirantarāyatthā yāva rakkhatu. ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကြောက်ခြင်း၊ ကိုယ်တုန်လှုပ်ခြင်း၊ မွေးညှင်းရွှင်ပြ ကြက်သီးထခြင်းတို့ကို ပယ်ဖျောက်ပေးနိုင်သော တစကသုတ် ပရိတ်တော် နာယူကြပါဦး။ Yassānussaraṇenapi antalikkhepi pāṇino. Patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbathā. Sabbupaddavajālaṃ mahāyakkhacorādisambhavā. Gaṇanā nasamuttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, Etanattha hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃ so vā so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃ so vā so pahīyethāpi nopi pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahiṃsā kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃ so vā mameva tasmiṃ samaye anuttareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃ so vā so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha, svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃ so vā so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃ so vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vutvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggapaриttaṃ ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Dhajaggapaриttaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. စတုမဟာရတ် နတ်မင်းကြီးလေးပါးတို့၏ အစောင့်ပရိမန္တန်ဖြစ်သော အာဍာဏာတိယသုတ္တံကို နာယူကြပါဦး။ ယင်းအာဍာဏာတိယသုတ္တံကို အာဍာဏာတိယသုတ္တံကြီးမှ လိုရင်းဖြစ်သော စတုမဟာရတ်နတ်မင်းကြီးလေးဦးတို့၏ အစောင့်မန္တံကိုပါ ထည့်သွင်း၍ လက်ရှိပရိတ်ကြီးပါဠိတော်၌ သင့်လျော်ရာနေရာမှာ လိုအပ်သလို ထည့်သွင်း၍ ရွတ်ဆိုပေးပါမည်။ နာယူကြပါကုန်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi tarākebhi sakāribhi, parisānaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, Yandete timāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumā tassa sirīmato. Cikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino. Namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato. Kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa ca namatthu saccapputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Etesaññe sasambuddhā anekasatakoṭiyo. Sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā. Sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā. Brahmacakkaṃ pavattaṃti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā. Bhaṭṭiṃsa lakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā. Mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Gatī bandhū mahessāsā gatī bandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisottame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito. Sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yato uggacchati suriyo ādicco maṇḍalīmahā. Yassa cukkacca mānassa saṃvarīpi nirujjhati. Yassa cukkate suriye divaso dipavusati. Rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā itīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati Dhataraṭṭhoti nāma so. Ramati nissaggidehi gandhabbehi puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajañña namo te purisottama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāpetā bhavussanti pisūna piṭṭhimaṃsikā. Pāṇātipātino luddhā corā nighatikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā itīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati Virūḷho iti nāma so. Ramati nissaggidehi kumbhaṇḍehi puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajañña namo te purisottama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yattha sukessati suriyo ādiso maṇḍalimha, yattha sukessamānassa divasopi nirussati. Yattha sukhati suriye saṃvariti pavassati, rahattopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā pacchimā disā iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāsi me sutaṃ, asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesaṃpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādhissa bandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajañña, namo te purisuttama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yena uttarakuruṃ bhaumā neru sudassano, manussā tattha jāyanti amamā aparighā. Na te visaṃ pavabbanti nāpi niyanti niggalaṃ, akkaṭṭhā pākīmaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Agaṇaṃ athūcaṃ suddhaṃ sugandhaṃ santhulabhalaṃ, suṇḍikīli pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāvaṃ ekakhūraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhūraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, itthiṃ vā vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisaṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāriṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāraṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhiruhetvā sabbā disā anupariyayanti pasārā tassa rājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbāyānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā thūpikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa ca nagarā hu antalikkhe sumāpitā, antalikkhe sumāpitā. Āṭānāṭā kuṭṭhināṭā parakuṭṭhināṭā nāṭā suriyā parakuṭṭhitā nāṭā. Uttarena kasivanto janogamaparena ca navanavuttiyā ambaraambaravatiyo. Āḷakamantā nāma rājadhānī kuverassa kho pana Mālissa mahārājassa Visāṇā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vasavaṇṇo tipavussati. Pacchessanto pakāsenti tato lā tassa lā tato ta lā ojasi tejasi tato sasi sūro rājā ariṭṭho nemi. Rahaṭopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti vassā yato paṭāyanti sabbāpi tattha sāravatī nāma yattha yakkhā virūpā santi tattha nisabhalā rukkhā nānādisāgaṇayuttā mayūrakuñjābhirūḍhā. Kokilā ceva kuhī ceva jīvakā saṭṭhete atho uddhavasiṭṭhakā kukkuṭakā kulerakā vane puggalāsālikā. Tukkasālikā saṭṭhete dantamāṇavakā nisā sobhati sabbakālaṃ sā kuverā naḷinī sadā. Ito sā uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāmato ramati nissaggiyehi yakkheheva puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāsi me sutaṃ asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesaṃpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādissa bandhūnaṃ dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajañña namo te purisuttama kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto saha devā vasantā idha sāsane. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu soko rogo vinassatu. Mā vo bhavantutarāyā sukhī dīghāyukā bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balanti. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Nirantarāyathāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော၊ ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည့် ကပ္ပထာ၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyīmahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantarathāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးဒဏ် ရန်မန်တို့ကို ကင်းပျောက်ငြိမ်းစေတတ်သော ဘုဇ္ဈင်္ဂပရိတ် နာကြားကြပါကုန်လော။ Saṃsāre saṃsaraṃ dānaṃ sabbadukkhavināsane satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttā gotama ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ. Nirantarāyathāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ. Sukhaṭṭhāya vo rakkhatu. သုတ်ပုပ္ပန္နသုတ်ခေါ်သော ကောင်းသောနံနက်ခင်း၊ ကောင်းသောနေ့ခင်း၊ ကောင်းသောညခင်း ဖြစ်စေနိုင်သော သုတ္တံပရိတ်တရားတော်။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vipākamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vipākamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo To bhikkhavo taṃ dukkhaṇaṃ saṅghānubhāvena vipākamentu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Dukkhappattā ca niddukkhā hontu sabbepi pāṇino. Bhayappattā ca nibbhayā hontu sabbepi pāṇino. Sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. ဤတွင် အန္တရာယ် ဘေးဒဏ် ရန်မံခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းစေတတ်သော ပရိတ်ကြီး 11 သုတ် ရွတ်ဆို၍ ပြီးပါပြီ။ အမျှဝေ ဆုတောင်း ဂါထာရွတ်၍ အန္တရာယ်ကင်း ပရိတ်ရွတ်ကိစ္စကို ပြီးစေရအောင်။ ဤဆုတောင်းဂါထာများရဲ့ အနက်အဓိပ္ပာယ် နိဿယကို မဟာဗုဒ္ဓဝင် ကျမ်းပြီး နိဂုံး၌ ကြည့်ရှုနိုင်ပါသည်။ Yambaddaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino, sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ, pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā, asokamanupāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā, sabbepi sattā kālena sammādevā pavassatu. Yathā rakkhesu purāṇā surājāno tathevīmaṃ, rājā rakkhatu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiññeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyasabhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānā sakkavantā atītasseva anāgatassa paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī aṭṭha paccekabuddhā vā tesvekāmekassa dasa dhammā vā tathā ariyāceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayadānādiyādi suttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narā narā vā tesvekāmekassa tekālikakhanticissamettādayānācakādayo nissammāgaṃ sīsehi paṭiggahitā yathā sete satavarā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkarātitikkhalahucittaranānārogabhayūpaddavato nānābyasanavipattihi vā vimuttiyā imassañca ārogyaśālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittavā parittakusume imassañca parittavāḷukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagānaṃ sammanneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmamitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā, gaṇhitumasakuṇeyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khīyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikitimantā anekakoṭilakkhasanissakamiva atitikkhānasakavantā atītasseva anāgatassa paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho konāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avasambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvekāmekassa dasa dhammā vā tathā ariyāseva puthujjanassa susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekāmekassa dasa dhammā vā tathā ariyāseva puthujjanassa susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narānarā vā tesvekāmekassa tekālikakhantitesamettādayānāsakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsīti satavārā. Saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharātitikkhārahucittara nānārogabhayupaddavato nānābhyañjanavipattīhi vā vimuttiyā, imismiṃsa āroccatālāyaṃ, imismiṃsa manussānaṃ sarīre, imasmiṃsa parittaudake, imasmiṃsa parittakusume, imasmiṃsa parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagāhanaṃ sammanati. Yassā yasmato khamati esesa manavasesānaṃ balena tejena mudukkharātitikkhalahucittara-nānārogabhayupaddavato nānābhyañjanavipattīhi vā vimuttiyā, imismiṃsa āroccatālāyaṃ, imismiṃsa manussānaṃ sarīre, imasmiṃsa parittaudake, imasmiṃsa parittakusume, imasmiṃsa parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagāhanassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammataṃ saṅghena etesa manavasesānaṃ balena tejena mudukkharātitikkhalahucittara-nānārogabhayupaddavato nānābhyañjanavipattīhi vā vimuttiyā, imismiṃsa āroccatālāyaṃ, imismiṃsa manussānaṃ sarīre, imasmiṃsa parittaudake, imasmiṃsa parittakusume, imasmiṃsa parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagāhanaṃ khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. မေတ္တာဘာဝနာ ပွားများပုံ နှစ်နည်းကို ဟောပေးပါမယ်။ တစ်နည်းက ပဋိသမ္ဘိဒါမဂ် ပါဠိတော်မှာလာတဲ့ ဒိသာဘရဏမေတ္တာလို့ခေါ်တဲ့ အရပ် 10 မျက်နှာ ဖြန့်ဝေတဲ့မေတ္တာဖြစ်ပါတယ်။ တစ်နည်းက မေတ္တာသုတ်ပရိတ်မှာလာတဲ့ မေတ္တာဘာဝနာ 11 နည်းဖြစ်ပါတယ်။ မေတ္တာပွားပုံ နှစ်နည်းကို ဟောပေးပါ။ ဘာဖြစ်လို့ မေတ္တာဘာဝနာပွားပုံကို ဟောပေးရတုံး။ ကနေ့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် သတ္တဝါတွေမှာ ရာဂမီး၊ ဒေါသမီး၊ မောဟမီး၊ မီးသုံးပါးတွေ တဟုန်းဟုန်းလောင်နေတယ်။ ဒါကမြင်ရတဲ့ ဉာဏ်နဲ့ကြည့်ရင် မြင်ရတဲ့မီးသုံးပါး။ တခါ ဉာဏ်နဲ့ကြည့်ရင် မြင်ရမယ့်အကျိုးမီးက ငရဲမီး။ အဲ့ဒီမှာ သင်္ကသာသထေးကြီးက မီးသုံးပါးနဲ့အကြောင်းပြုပြီးတော့ ဟောထားတာရှိတယ်။ Lobhagginī thuṇhissāya, dosagginī vivaḍḍhare, dosagginī thuṇhissāya, mohagginī vivaḍḍhare, mohagginī thuṇhissāya, narakaggi vivaḍḍhare, narakaggi vivaḍḍhantā, narānarā sudukkharē. သင်္ကသာသထေးဘုရားကြီးက ဂါထာရေးဖွဲ့ပြီးတော့ ထားပါ။ ဒါလည်းပဲ ဣတိဝု ပါဠိတော်ကလာတဲ့ အဂ္ဂိသုတ်ကို မှီပြီးတော့ ရေးခြင်းဖြစ်ပါ။ တစ်၊ လောဘမီးကို အကြောင်းပြုပြီးတော့ ဒေါသမီးတောက်တယ်။ ဒေါသမီးအကြောင်းပြုပြီးတော့ မောဟမီးတောက်တယ်။ မောဟမီးတောက်တော့ကို ငရဲမီးတွေ တောက်ကုန်တယ်။ ငရဲမီးတောက်ရင် သတ္တဝါတွေဟာ ဒုက္ခမီးတွေ တဟုန်းဟုန်းတောက်တယ်။ ဒါဖြင့် အကောင်းမီး မီးကိုငြိမ်းစေနိုင်တဲ့ ရေရှိသလို အခုပြောတဲ့ လောဘမီး၊ ဒေါသမီး၊ မောဟမီး၊ ငရဲမီး၊ ဒီမီးကိုငြိမ်းစေတတ်တဲ့ တရားရေကော မရှိဘူးလား။ တရားရေက မေတ္တာဘာဝနာသည် အဲ့ဒီမီးတွေကို ငြိမ်းစေတတ်တဲ့ ရေစင်ရေအေးဖြစ်ပါတယ်။ မေတ္တာဘာဝနာ ရေစင်ရေအေးပွားတဲ့နည်းဟာ ဘုန်းကြီးတို့ ပဋိသမ္ဘိဓာမဂ် ပါဠိတော်မှာလာတဲ့ အရပ် 10 မျက်နှာ၊ တစ်မျက်နှာ တစ်မျက်နှာလျှင် မေတ္တာလေးပါးလေးပါးပွားတဲ့ မေတ္တာဘာဝနာရေစင်တစ်မျိုး၊ မေတ္တာသုတ်ပရိတ်မှာလာတဲ့ မေတ္တာဘာဝနာ 11 မျိုး၊ နှစ်မျိုးတောင်ရှိပါတယ်။ မေတ္တာရေစင်ဆေး နှစ်မျိုးပြောကြလို့ ဤတွင် ပဋိသမ္ဘိဓာမဂ် ပါဠိတော်မှာလာတဲ့ မေတ္တာဘာဝနာပွားပုံက ဘုန်းကြီးတို့ ဒီအရပ် 10 မျက်နှာကို စာကရေတွက်ပုံက တစ်မျိုး၊ စာက အရှေ့၊ အနောက်၊ မြောက်၊ တောင်၊ တခါ အရှေ့တောင်၊ အနောက်မြောက်၊ အရှေ့မြောက်၊ အနောက်တောင်၊ အောက်အထက်၊ အဲ့ဒီလို သူ့နည်းနဲ့သူပေါ့လေ။ တူယူအရပ်လေးမျက်နှာ၊ အထောက်အရပ်လေးမျက်နှာ ဒီလိုဆိုပြီးတော့ အောက်အထက်၊ အရပ်ထဲကလူတွေ မှတ်ဖို့လွယ်တဲ့နည်းက အရှေ့အရပ်၊ အရှေ့တောင်အရပ်၊ တောင်အရပ်၊ အနောက်တောင်အရပ်၊ အနောက်မြောက်အရပ်၊ မြောက်အရပ်၊ အရှေ့မြောက်အရပ်၊ အဲ့ဒီလိုမှတ်ရင်လည်းပဲ အရပ်ထဲကနည်းကပြီးပါတယ်။ ဤတွင် ဥပမာ အရှေ့အရပ်ဆိုပါစို့။ Puratthimāya disāya sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu လို့ သူ့လေးချက်ဟာ မေတ္တာဘာဝနာပြတယ်။ အရပ်တစ်မျက်နှာအတွက် မေတ္တာလေးပါးပွားတတ်ရင် ကျန်တဲ့အရပ် ကိုးမျက်နှာအတွက် အကုန်လုံး မေတ္တာပွားတတ်သွားတယ်။ အဲဒီမှာ အရှေ့အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ၊ အနန္တသတ္တဝါလို့ မေတ္တာက အပ္ပမညကမ္မဋ္ဌာန်းခေါ်ပါတယ်။ သတ္တဝါအပိုင်းအခြားမထားရဘူး။ သတ္တဝါမနှိုင်းယှဉ်နိုင်လောက်အောင်များတဲ့ အနန္တသတ္တဝါ၊ အဲဒီလို စကြဝဠာလည်းပဲ အရှေ့ဘက်က အနန္တစကြဝဠာ၊ စကြဝဠာအနန္တမှာရှိကြတဲ့ အနန္တသတ္တဝါတွေ အာရုံပြုပြီးတော့ averā hontu ဆိုတာက ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ တယောက်တယောက် ရန်ပြုလိုတဲ့စေတနာ၊ ဘုန်းကြီးတို့စာအခေါ် ဝေရစေတနာလို့ခေါ်တယ်။ အဲဒီဝေရစေတနာ၊ ရန်ပြုလိုတဲ့စေတနာဖြစ်ရင် ဒေါသတွေဖြစ်လာတယ်။ ဒေါသတွေဖြစ်လာရင် ကိုယ်စိတ်ဆင်းရဲတယ်။ အဲဒီကိုယ်စိတ်ဆင်းရဲရင် နှလုံးစိတ်ဝမ်း မအေးချမ်းတော့ဘူး။ အေး၊ နှလုံးစိတ်ဝမ်းပူပန်တယ်။ အဲဒါကြောင့် ဒီလေးခုကိုတန်းပြီးတော့ averā hontu ကြည့်ပြီးတော့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ Abyāpajjhā hontu ကြည့်ပြီးတော့ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ Anīghā hontu ကိုကြည့်ပြီးတော့ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ Sukhī attānaṃ pariharantu ကြည့်ပြီးတော့ ကိုယ်စိတ်နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေလို့ဆိုရင် ဗမာနည်းနဲ့ဗမာပွားရင် အနက်အဓိပ္ပာယ် မထင်စရာမရှိဘူး။ မျက်စိကိုမှိတ်ထား သို့မဟုတ် စက်ခုံတရေကိုချထားပြီးတော့ ပွားကြည့်ရအောင်။ ဘုန်းကြီးတို့စာထဲကလာတဲ့အရပ်အသွားနဲ့ တူယူအရပ်လေးမျက်နှာ၊ အထောက်အရပ်လေးမျက်နှာ၊ အောက်အရပ်လေးမျက်နှာ၊ အထက်အရပ်၊ အောက်အရပ်၊ အထက်အရပ် အားလုံးအရပ် 10 မျက်နှာ မေတ္တာဘာဝနာပွားရအောင်။ ဒကာကြီးတွေ၊ ဒကာမကြီးတွေ စက်ခုံတရေမျက်လွှာချပြီးတော့ ဟောဒီဒိသာဖရဏမေတ္တာကို အရင်ပွားကြရအောင်ဗျ။ လိုက်ဆိုကြ။ အရှေ့အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ အနောက်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ မြောက်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ တောင်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ အရှေ့တောင်ထောင့်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ အနောက်မြောက်ထောင့်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ အရှေ့မြောက်ထောင့်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ အနောက်တောင်ထောင့်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ အောက်အရပ်၌ရှိသော ထက်ဝန်းကျင် အနန္တစကျော်လာ အပါယ်ဘုံသား အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ အထက်အရပ်၌ရှိသော ထက်ဝန်းကျင် အနန္တစကျော်လာ အနန္တနတ်ဗြဟ္မာတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ ဟောတာ ပဋိသမ္ဘိဒမဂ် ပါဠိတော်ကလာတဲ့ ဒိသာဖရဏမေတ္တာလို့ခေါ်တဲ့ အရပ်ဆယ်မျက်နှာ အာရုံပြုပြီးတော့ ဖြန့်ဝေတဲ့မေတ္တာ။ ဒီအရပ်ဆယ်မျက်နှာထားပုံက ခုပြောသလိုပဲ စာထဲကထားတာက အရှေ့ အနောက် မြောက် တောင်၊ ဒီအစဉ်အတိုင်း အရှေ့တောင်ထောင့် အနောက်မြောက်ထောင့် အရှေ့မြောက်ထောင့် အနောက်တောင်ထောင့် ဒီလိုဆင်ပါတယ်။ အေး မိမိတို့လွယ်လွယ်ဆင်ချင်တော့ အရှေ့ကနေပြီးတော့ အရှေ့တောင်၊ အရှေ့တောင်ကနေတောင်၊ တောင်ကနေပြီးတော့ အနောက်တောင်၊ အနောက်တောင်ကနေပြီးအနောက်၊ အနောက်ကနေပြီးအနောက်မြောက်၊ အနောက်မြောက်ကနေပြီးမြောက်၊ အနောက်မြောက်ကပြီးတော့ အရှေ့မြောက် ပြီးတော့အရှေ့လို့ အဲဒီလို ဘုန်းကြီးတို့ သိမ်မြနိမိတ်ကြားတဲ့အခါ အရပ်စပ်အောင်ကြားရတယ်လို့ရှိ။ အဲဒီလိုအရပ်စဉ်အတိုင်း ယခုလိုမေတ္တာပွားမယ်ဆိုလည်းပဲ ပွားရပါတယ်၊ ပွားကောင်းပါ။ ယခုပြောတဲ့မေတ္တာဘာဝနာဆိုနည်းတွေဟာ ဘုန်းကြီးတို့ဒီခင်ပွန်းဆရာတော်ကြီးများ ပွားတဲ့နည်းအတိုင်းပါ၊ ဆိုရိုးအတိုင်းပါ။ ဟောတာ အထက်အရပ်နဲ့အောက်အရပ်ကျတော့ လက်နဲ့ထက်ဝန်းကျင် အနန္တစကြဝဠာလို့ ထက်ဝန်းကျင်ကလေးထည့်ရတယ်။ ဘာဖြစ်လို့တုံးဆိုတော့ အဲဒီထက်ဝန်းကျင်မထည့်ရင် အောက်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာလို့ ဆိုလိုက်ရင် ဒီစကြဝဠာအောက်မှာ စကြဝဠာတိုက်တွေ တစ်တိုက်ပြီးတစ်တိုက်၊ တစ်တိုက်ပြီးတစ်တိုက် အောက်မှာပေါ့လေ စကြဝဠာတွေ အနန္တရှိတယ်လို့ ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်ရောက်။ မဟုတ်ဘူး၊ အမှန်က ဒီစကြဝဠာမှာ အခုမြေအောက်၊ မြေအောက်မှာရေရှိတယ်၊ ရေအောက်မှာလေရှိတယ်။ လေအောက်မှာ အဇတာကာသဆိုတဲ့ ကောင်းကင်ကြီးပဲရှိတယ်။ အောက်မှာစကြဝဠာတစ်တိုက်မရှိဘူး။ ဘေးပတ်ဝန်းကျင်မှာတော့ စကြဝဠာတိုက်တွေ အနန္တရှိတယ်။ အဲ့ဒါတွေအာရုံရောက်အောင်လို့ အောက်အရပ်၌ရှိသော နောက်နားက ထက်ဝန်းကျင်ဆိုတာ ဘေးပတ်ပတ်လည်လို့ဆိုလိုတယ်။ အနန္တစကြဝဠာ။ အဲဒီစကြဝဠာက ဘာဖြစ်လို့ဒီလိုပို့ရတုံးဆိုတော့ ခုနကအရပ်ရှစ်မျက်နှာပြောတုန်းက အပါယ်ဘုံသားတွေ စိတ်ကအာရုံမရောက်ဘူး။ ဟို ကိုယ်ကိုယ်တိုင်ပို့ကြည့်လည်း မရောက်တာတွေ့ရ။ အဲ့ဒါကြောင့် အပါယ်ဘုံသားတွေကို အာရုံရောက်အောင်လို့ အောက်အရပ်ကပွားရ။ ထို့အတူပဲ အရပ်ရှစ်မျက်နှာပွားတုန်းက အထက်က နတ်တွေဗြဟ္မာတွေမပါဘူး။ ဟို အာရုံထဲမှာမရောက်ဘူး။ မိမိတို့လူတွေ တပြင်ထဲတည်နေတဲ့လူတွေကိုသာ အာရုံရောက်လို့ အထက်ကနတ်တွေဗြဟ္မာတွေရောက် မေတ္တာပွားရအောင်ဆိုပြီးတော့ အထက်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာလို့ဆိုတဲ့ရှေ့နားက ထက်ဝန်းကျင်လို့ထည့်ရတယ်။ ဒီအတိုင်းပဲ။ ဒီထက်ဝန်းကျင်မထည့်လို့ရှိရင် ဒီစကြဝဠာရဲ့အထက်မှာ စကြဝဠာတိုက်တွေ ဆင့်ကဲ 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 အနန္တစကြဝဠာလို့ အဲ့ဒီလိုထင်သွားမယ်။ အဲ့ဒီလိုမထင်အောင် အဲ့ဒီအထင်ကို တားမြစ်ပြီးတော့ ထက်ဝန်းကျင်ဆိုတော့ ဘေးပတ်ပတ်လည် အနန္တစကြဝဠာ အနန္တနတ်ဗြဟ္မာတို့ ဒါလေးပဲထူးတယ်။ ဒါ ဒိသာဖရဏမေတ္တာလို့ခေါ်တယ်။ မေတ္တာဘာဝနာ ဒါတစ်နည်း။ ဗုဒ္ဓဘာသာသူတော်စင်တွေသည် နေ့စဉ်နေ့စဉ် အမြဲမပြတ် မေတ္တာသုတ်ပရိတ်ကို ကြားရနာရ ကိုယ်တိုင်လည်းပဲ ရွတ်ကြရ။ ဒီမေတ္တာသုတ်ပရိတ်ဆိုတာက မေတ္တာဘာဝနာ 11 နည်းပွားတဲ့သုတ်။ မေတ္တာသုတ်ပရိတ်ကြတော့ မေတ္တာဘာဝနာ 11 နည်းပွားတာက ရှေးဦးစွာ Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Sabbasattā ခပ်သိမ်းဥစ္စာအလုံးစုံသော သတ္တဝါတို့သည် sukhino vā ကာယိကသုခနှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည်ဖြစ်၍၎င်း၊ sukhitattā စေတသိကသုခနှင့် ပြည့်စုံကြသည်ဖြစ်၍၎င်း၊ khemino ဘေးရန်ဝေးပါ အေးမြကြကုန်သည် hontu bhavantu ဖြစ်ကြပါစေ။ သတ္တဝါတွေကို တခွန်းတည်းနဲ့ခြုံပြီးတော့ ပို့တဲ့မေတ္တာဖြစ်လို့ သူ့ကို ဘုန်းကြီးတို့ စာအခေါ် သဗ္ဗသင်္ဂဟကမေတ္တာလို့ခေါ်တယ်။ အဲဒီ သဗ္ဗသင်္ဂဟကမေတ္တာပို့ချင်ရင် အားလုံးသတ္တဝါတွေ စက္ခုံသရေမျက်နှာချပြီးတော့ မျိုးစုံများစွာ သတ္တဝါချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ အားလုံးသတ္တဝါတွေ ခြုံပြီးပို့တဲ့ သဗ္ဗသင်္ဂဟကမေတ္တာ ဒါကတစ်နည်း။ ၎င်းနောက် Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā. အားလုံးကြားရတယ်၊ အားလုံးရွတ်လည်းရွတ်ကြ။ ဘုန်းကြီးတို့ ဒီပါဠိလိုတကယ် မေတ္တာပွားပြီဆိုတော့ Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. အဲဒီလိုပို့ရပါတယ်။ ဟိုးနောက်နားမှာ သူရဲ့အဖျားသက်ကရှိပါတယ်။ အဲ့ဒါကို ဘုန်းကြီးတို့ သတ္တဝါနှစ်ပုံနှစ်ပုံ နှစ်စုနှစ်စုထားပြီးပွားတဲ့မေတ္တာမို့ သူ့ကို ဒုက္ကမေတ္တာလို့ခေါ်တယ်။ ဆိုကြပါစို့၊ ဟင်းတစ်မျိုးတည်းစားနေရတော့ အာရုံကစိတ်မကျေနပ်ဘူး၊ နှစ်မျိုးလောက် အာရုံပြောင်းချင်သလိုပဲ အခုလည်းပဲ သတ္တဝါတွေကို အကုန်လုံး တခွန်းတည်းနဲ့ခြုံပြီး သဗ္ဗသင်္ဂဟကနဲ့ အားမရရင် ဒုက္ကမေတ္တာ သတ္တဝါနှစ်ပုံထားပြီးပွားတဲ့မေတ္တာပွားနိုင်ဖို့ Tasā vā thāvarā vā anavasesā, sabbasattā bhavantu sukhitattā လို့ပွားရ။ ဗမာလိုပြောတော့ tasā vā ဆိုတာ ကြောက်တတ်တဲ့သတ္တဝါ၊ ဒေါသကိလေသာမကင်းသေးတဲ့ ပုထုဇဉ် သောတာပန် သကဒါကံကို ကြောက်တတ်တဲ့သတ္တဝါလို့ခေါ်တယ်။ ထာဝရဆိုတာ မကြောက်တတ်တဲ့သတ္တဝါ၊ ဒေါသကိလေသာကင်းလို့ မကြောက်တတ်တဲ့သတ္တဝါဆိုတာ အနာဂံနဲ့ရဟန္တာ။ အဲဒီနှစ်ခုကို ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နှစ်ရပ်များစွာ သတ္တဝါချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဒီလိုပွားရပါ။ တခါသူရဲ့တွဲဘက် နောက်နားမှာ Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā။ ဗမာလိုပြောရင် မိမိမျက်စိနဲ့မြင်အပ်တဲ့သတ္တဝါတွေ ဟောဒီဓမ္မာရုံကြီးပေါ်မှာ ဒီအဆောက်အအုံထဲမှာရှိနေတဲ့သတ္တဝါတွေဟာ မြင်အပ်တဲ့သတ္တဝါ၊ ဒီအဆောက်အအုံရဲ့ပြင်ဘက်ကအရပ်ဆယ်မျက်နှာရှိတဲ့သတ္တဝါတွေဟာ မမြင်အပ်တဲ့သတ္တဝါ နှစ်ခုထားပြီးတော့ မြင်အပ်မမြင်အပ် နှစ်ရပ်များစွာ သတ္တဝါချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ အဲဒီလိုပွားရပါမယ်။ နောက်က Dūre vasanti avidūre ဆိုတာက အဝေးမှာနေတဲ့သတ္တဝါ၊ အနီးမှာနေတဲ့သတ္တဝါ၊ ခုနကသတ္တဝါနှစ်မျိုးကိုပြန်လိုက်တာ။ အဝေးမှာနေတဲ့သတ္တဝါဆိုတာ ဒီအဆောက်အအုံပြင်ဘက်က အရပ်ဆယ်မျက်နှာမှာနေကြတဲ့သတ္တဝါတွေ၊ အနီးမှာနေတဲ့သတ္တဝါဆိုတာ ဒီအဆောက်အအုံအတွင်းမှာရှိတဲ့သတ္တဝါတွေအာရုံပြုပြီးတော့ ဝေးနေနီးနေနထွေများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ ဒီလိုပွားရပါ။ ပြီးတော့နောက်နားမှာ Bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā ဆိုတာ bhūtā vā ဆိုတာသံသရာဖြစ်ပြီးပြီ။ နောက်ဖြစ်စရာမရှိတော့တဲ့ ဘဝဇာတ်ဆုံးတဲ့ရဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်တွေ၊ sambhavesī ဆိုတာဘဝဇာတ်မဆုံးသေးတဲ့ ပုထုဇဉ်သောတာပန်သကဒါကံအနာဂံပုဂ္ဂိုလ်တွေ၊ ဒါတွေကို ထားနှစ်ပုံထားပြီးတော့ ဘဝဇာတ်ဆုံးမဆုံးများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေလို့ အဲဒီလိုမေတ္တာပို့ရမည်ဖြစ်ပါတယ်။ တခါသတ္တဝါကိုနှစ်ပုံထားပြီးပို့တဲ့မေတ္တာသုံးပါးအပြင် သတ္တဝါကိုသုံးပုံထားပြီးပွားတဲ့မေတ္တာကျတော့ တိကမေတ္တာခေါ်ပါတယ်။ အဲဒီမှာဘုန်းကြီးတို့ Satā vā thāvarā vanavasitā dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā ဒီပါဠိဂါထာထက်ဝက်မှာ ဘုန်းကြီးတို့သတ္တဝါသုံးပုံသုံးပုံသုံးစုရအောင်ဉာဏ်ဖြန့်ရ dīghā vā ရှည်လျားတဲ့ခန္ဓာကိုယ်အတဘောရှိတဲ့သတ္တဝါ၊ နောက်နားက rassā လို့ပါတယ်၊ တိုတဲ့ခန္ဓာကိုယ်အတဘောရှိတဲ့သတ္တဝါ၊ majjhimā မရှည်မတိုအလယ်အလတ်အတဘောရှိတဲ့သတ္တဝါလို့၊ ရှည်တဲ့သတ္တဝါဆိုတော့မြွေတို့နဂါးတို့ပေါ့။ တိုတဲ့သတ္တဝါဆိုတော့လိပ်တို့၊ မရှည်မတိုဆိုတော့ဒီကြားကသတ္တဝါတွေ၊ ဒါသုံးခုကိုခြုံပြီးတော့ရှည်တိုအလတ်သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ ဒီလိုပွားရ။ တခါနောက်လာတဲ့ mahantā ခန္ဓာကိုယ်ကြီးမားတဲ့သတ္တဝါ၊ ရာဟုအသူရိန်ကြီးတို့လို ခန္ဓာကိုယ်ကြီးမားတဲ့သတ္တဝါတွေ၊ aṇukā ခန္ဓာကိုယ်သေးငယ်တဲ့သတ္တဝါတွေ၊ majjhimā အဲဒီမကြီးမငယ်အလယ်အလတ်သတ္တဝါတွေသုံးစုထားပြီးတော့ ကြီးငယ်အလတ်သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ တခါနောက်နားက majjhimā rassakā aṇukathūlā thūlā ထူတဲ့ဖြိုးတဲ့ဝတဲ့ခန္ဓာကိုယ်အတဘောရှိတဲ့သတ္တဝါ၊ aṇukā ကျုံတဲ့လီတဲ့ပိန်တဲ့ခန္ဓာကိုယ်အတဘောရှိတဲ့သတ္တဝါ၊ majjhimā မထူမကျုံအလယ်အလတ်အတဘောရှိတဲ့သတ္တဝါ၊ လူပဲသုံးမျိုးနော်။ ဝတဲ့လူ၊ ပိန်တဲ့လူ၊ မဝမပိန်အလယ်အလတ်လူ၊ ဒီလိုသုံးမျိုး။ အဲဒီမှာထူကျုံအလတ်သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေလို့ အဲဒီလိုပွားရ။ အခုပြောခဲ့တဲ့မေတ္တာတွေက တစ်ဖက်သားအပေါ်မှာအစည်းအပွား ချမ်းသာရကြောင်းအစည်းအပွားကိုရယူလိုတဲ့မေတ္တာ၊ ပါဠိလို hitādhigamādhipāya မေတ္တာလို့ခေါ်တယ်။ အစည်းအပွားချမ်းသာရကြောင်းကိုရယူလိုတာမေတ္တာမည်သလို တစ်ဖက်သားအပေါ်မှာအစည်းအပွားမဲ့လို့ခေါ်တဲ့ ဆင်းရဲဒုက္ခရောက်ကြောင်းမလိုတာကိုလည်းပဲ ahitāpanayenādhipāya မေတ္တာလို့ခေါ်တယ်။ အဲဒီမေတ္တာပွားနိုင်အောင်လို့ na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kañci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. သတ္တဝါတွေဆင်းရဲဒုက္ခရောက်တာဘာကြောင့်လဲ။ တစ်ယောက်ကတစ်ယောက် လိမ်လီလှီပြနေလို့၊ အလိမ်မပေါ်ခင်ဆက်ဆံရေးအဆင်ပြေသော်လည်းပဲ အလိမ်ပေါ်လာရင်ခိုက်ရန်ဒေါသဖြစ်ပြီးဆင်းရဲဒုက္ခရောက်။ ဒါကြောင့်လူအချင်းချင်းလှည့်ပတ်ခြင်းဟာဆင်းရဲဒုက္ခရောက်ကြောင်းတရား၊ ဒီတရားကင်းကြပါစေ။ လူအချင်းချင်းလှည့်ပတ်ခြင်းကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဒီလိုပွားရ။ တခါ nātimaññetha katthaci naṃ kañci ဒုတိယ သတ္တဝါတွေဆင်းရဲဒုက္ခရောက်ကြောင်းပြောစမ်းပါ။ တစ်ယောက်ကတစ်ယောက်ကိုအထင်သေးခြင်း၊ အထင်သေးတာမသိခင်တော့ဆက်ဆံရေးအဆင်ပြေ၏။ အထင်သေးတာသိရင် ခိုက်ရန်ဒေါသဖြစ်ပြီး ဆင်းရဲဒုက္ခရောက်။ ဒါကြောင့် အချင်းချင်းအထင်သေးခြင်းလည်းပဲ ဆင်းရဲဒုက္ခရောက်ကြောင်း အစည်းအပွားမဲ့တရားဖြစ်လို့ အဲ့ဒီတရားကင်းပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်းကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဒီလိုမေတ္တာပွားရ။ ဗျာရောဒနာ ပဋိဃ သည နိည မညဿ ဒုက္ခမစ္ဆေယ တတိယ ဒုက္ခရောက်ကြောင်းတရားက တစ်ယောက်ကတစ်ယောက် ဆင်းရဲတာကို အလိုရှိ။ တပည့်တော်တို့ မလိုပါဘူးကိုယ်တော်၊ ဒီလိုမဟုတ်ပါဘူး။ မိမိတို့က ဗုဒ္ဓရဲ့သားတော်သမီးတော်မို့လို့ ဒီစိတ်တွေမရှိတာနော်။ ကမ္ဘာကြီးတစ်ခုလုံးကြည့်ရင် ဗုဒ္ဓဘာသာကလွဲရင် များသောအားဖြင့် တစ်ဖက်သားဆင်းရဲတာကိုပဲ အလိုရှိတယ်။ ကိုယ်သာချမ်းသာ။ ဒါကြောင့် အချင်းချင်းဆင်းရဲလိုခြင်းလည်းပဲ ဒုက္ခရောက်ကြောင်းတရားဖြစ်လို့ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်းကင်းရှင်းကြပါစေ။ အဲ့ဒီလိုမေတ္တာပွားတာကို အစည်းအပွားမဲ့ ပယ်ရှားလိုတဲ့မေတ္တာသုံးပါးလို့ခေါ်တယ်။ ယခုမေတ္တာဘာဝနာတစ်နည်းတစ်နည်းကို နှစ်ခေါက်နှစ်ခေါက် လက်တွေ့ပွားကြည့်ရအောင်ဗျ။ စက္ခုံတရေ မြတ်စွာကိုချ အားလုံးလိုက်ဆိုကြဗျ။ လုံးစုံများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ လုံးစုံများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နှစ်ရပ်များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နှစ်ရပ်များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ မြင်အပ်မမြင်အပ် နှစ်ရပ်များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ မြင်အပ်မမြင်အပ် နှစ်ရပ်များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဝေးနေနီးနေ ငထွေများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဝေးနေနီးနေ ငထွေများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဘဝဇာတ်ဆုံး မဆုံးများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဘဝဇာတ်ဆုံး မဆုံးများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြ ပါစေ။ ဘဝဇာတ်ဆုံး မဆုံးများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ရှိတိုးအလတ် သုံးရပ်ခံစား သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ရှိတိုးအလတ် သုံးရပ်ခံစား သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြီးငယ်အလတ် သုံးရပ်ခံစား သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြီးငယ်အလတ် သုံးရပ်ခံစား သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဆူးကျုံးအလတ် သုံးရပ်ခံစား သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဆူးကျုံးအလတ် သုံးရပ်ခံစား သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း လှည့်ပတ်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း လှည့်ပတ်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဟောတာ မေတ္တာသုတ်ကလာတဲ့ မေတ္တာဘာဝနာ 11 နည်း၊ တနည်းတနည်းကို နှစ်ကြိမ်နှစ်ကြိမ် မိမိတို့ ပွားပြီးပြီ။ အားလုံး မေတ္တာဘာဝနာပွား၍ လောဘမီး၊ ဒေါသမီး၊ မောဟမီး၊ ငရဲမီး၊ တိရစ္ဆာန်ပြိတ္တာ အသုရကယ် အပါယ်မီးကို ငြိမ်းသတ်နိုင်ပါတယ်လို့ ဆိုတဲ့ တရားတော်အရ လောဘ ဒေါသ မောဟ အပါယ်တည်းဟူသော မီးလေးပါးကို ဤမေတ္တာဘာဝနာနှစ်နည်းဖြင့် ငြိမ်းသတ်၍ ငြိမ်းအေးဒုက္ခစပ် ငြိမ်းအေးတဲ့ကိုယ်ဖြစ်ကြပါစေလို့ ဆုမွန်ကောင်းလည်းတောင်း၏။ အားလုံးလည်းပဲ ဆုတောင်းရအောင် ဘုန်းကြီးရှေ့က ဆုတောင်းပေးမယ်။ ဤသို့လျှင် နေ့စဉ်နေ့စဉ် ငါးပါးသော ဂရုဓမ္မ အနိစ္စသီလ ဆောက်တည်ရခြင်း၊ သီလကောင်းမှု ကုသိုလ်ကံ စေတနာ မေတ္တာဘာဝနာ နှလုံးကျင့်သုံးရခြင်း၊ ဘာဝနာကောင်းမှု ကုသိုလ်ကံ စေတနာ နေ့စဉ်နေ့စဉ် စွမ်းအင်ရှိသမျှ ဒါနကောင်းမှုပြုရခြင်း၊ ဒါနမယကောင်းမှု ကုသိုလ်ကံ စေတနာ ဤသို့ပေါင်းအပ်၊ ဤသို့ပွားအပ် များမြတ်တဲ့ ကောင်းမှုကုသိုလ်ကံ အရပ်ရပ်တို့ကြောင့် ဒုက္ခခပ်သိမ်း ချုပ်ပြတ်ငြိမ်း ဇာတ်သိမ်းပြီး နိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့ ဒုက္ခခပ်သိမ်းတို့ ချုပ်ရာပြတ်ရာ ငြိမ်းရာ သံသရာဇာတ်သိမ်းရာ နိဗ္ဗာန်တရားတော်မြတ်ကို မပင်မပန်း ချမ်းသာလွယ်ကူသော အကျင့်ပฏิပတ်၊ လျင်မြန်သော ဝိပဿနာအသိဉာဏ် ရည်သံအပ်သော မဂ်ဉာဏ်လေးရပ်တို့ဖြင့် အရဟတဖို့ပေါက် ကိုယ်စီကိုယ်င မျက်မှောက်ပြုနိုင်ကြသည် ဖြစ်ပါစေကုန်သတည်း။ အရဟတဖို့ပေါက် နိဗ္ဗာန်ကို မျက်မှောက်ပြုရသော ထိုနောက်ဆုံးဘဝ ပရိနိဗ္ဗာနသုတိ၏ နောက်ကာလ၌ ကာမရူပ အရူပတည်းဟူသော ဘဝသုံးပါး ဘုံသုံးပါးတို့တွင် ဘယ်ဘုံဘယ်ဘဝ၌မှ ရုပ်နာမ်နှစ်ဖြာ ခန္ဓာငါးပါး ဒုက္ခသစ္စာ ဝတ်မီးစာတရားတို့ တဖန်အသစ် မဖြစ်ခြင်းတည်းဟူသော အနုပ္ပါဒနိရောဓ အနုပ္ပါဒပရိနိဗ္ဗာန် ကိုယ်စီစံရပါစေကုန်သတည်း။ အနုပ္ပါဒပရိနိဗ္ဗာန် ကိုယ်စီစံရသဖြင့် ကမ္မဝတ်၊ ကိလေသာဝတ်၊ ဝိပါကဝတ်တည်းဟူသော ဝဋ်ဒုက္ခခပ်သိမ်း သံသရာမီးတောက်မီးလျှံကြီး အပြီးတိုင် ငြိမ်းကြပါစေကုန်သတည်း။